Ben yola çıkacağım. Tamam. Yo aşk olsun. Aynen. Angel. Aa, Bak. yola çıkacağım. Tamam anneciğim. Ne yapıyorsun? Uyudun İyi. mu? Uyudum. Geç uyudum. Saat kaçta? Anca dalıyorum. Hı. Tamam üstünü değiştireyim. İyi değiştir. Sen niye mama yaptım anneciğim? Sen niye mama yemiyorsun ya? Sen niye mama yemiyorsun ya? Ay seni yerim ben ya. Suratını yerim. Ha? Ay, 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 oy, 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 oy. Sen neneyle mi uyudun?